Hai, sesuai janjiku ke kalian, aku mau review pemanas air yang udah aku pakai selama 3 tahun. Ini pertama kalinya loh, aku naik atap rumah sendiri. Naiknya pakai tangga monyet. Wih, tinggi juga ternyata. Nah, ini dia pemanas air tenaga matahari dari Inti Solar. Aku pakai solar water heater dengan tipe PS10 dengan kapasitas 100 liter. Satu unit Inti Solar cukup untuk kebutuhan satu rumah. Distribusi air panasnya deras, stabil dan merata di setiap titik keran airnya. Air panas pagi yang tersimpan biasanya bisa sampai 60 hingga 70 derajat jika siang hari dengan panas maksimal bisa sampai 88 derajat. Nilai plusnya, air panas tersedia di segala cuaca loh. Dalam kasus ekstrim atau mendung seharian, saat suhu air berkurang, Inti Solar didukung pemanas air built-in yang dapat dinyalakan manual atau otomatis. Lalu kenapa aku pilih Inti Solar? Ya kapan lagi, punya water heater pakai energi gratis dari matahari.